Bayua. Masuaklah. Ah, Taluak Bayua. Di pantai. Jauah lah diparkir tangah lauik, eh. Oh, iyolah. Bebas hambatan tu sinan tu. Oh, tak tahu pulo ado. Wih, dia tabaliak capek kan? Tunggu tabaliak sini tu. Kadang-kadang waktu hujan tu, kalau nanti jadi, timbul lagi kena. Awak tu lah, awak dah pasal tapi, kalau Siko no, Chan? Taluak Bayua anu nyo? Ndak. Ndak, Taluak Bayua. Liek dulu tu, eh. Tu. Bantuak anu lo tu, ah. Ni Taluak Bayua duo dah salah. Ni duo Taluak Bayua. Dermaga duo. Tu khusus tu apo tu, Pak Ji? Minyak. Oh, situ ambiak. Ni Taluak Kapuang, Senin Mekah itu. Minyak.